موت عليها. واحد النهار جات الجزائر ملحفه، قالت لها ما نروحوا نشرو rue Michelet. كنا نسكنوا في ال Champ de Manœuvres. خدات البوس، صابت un petit jeune homme قاعد، قالت له: jeune homme, levez-vous, laissez la dame s'asseoir. قال لها: qu'est-ce que vous occupez des Arabes؟ قالت له: cette Arabe, c'est ma grand-mère. قال لها: pardon, vous êtes blonde؟ قالت له: oui, je suis blonde, mais ma grand-mère, elle est noire. Le jeune homme حبط، حسيبه قريب ولد في ال bus. Par ses voyages d'études que Hassiba a découvert la France, l'Italie, l'Espagne, l'Allemagne. Et elle a fait l'Algérie. Elle a été dans le sud et elle avait mangé des sauterelles grillées à l'époque. وقالت لها كي جات، قالت لها: يا ماما، هذوك les sauterelles كلي كاوكاو. كل عام تطلع الشلف، يديروا لها فيشتا، هي جات حسيبه، هي جات حسيبه، هي جات حسيبه. وحسيبه كانت تحب الحيوان، وكان عندها une petite brebis. Elle dansait très bien. كي تحكم لك هذاك الفونارة وتشطح لك على فاضلة جزيريه ولا مريم فكايه l'époque، ولا دير لها la musique espagnole. كانت تموت على la musique espagnole parce que elle a été très touchée par le franquisme. Elle fréquentait le Dounia Z avec ma mère. À l'époque, le Dounia Z, on donnait des pièces de théâtre en arabe, on donnait des films, وكانت تخرج بزاف بزاف مع يما، تهدر بالواه. حنا نقولوا، هي تقول. Alors كي تشوف blonde شابه عينها زرق تقول لك وتقول يا حوجي، كانت تهدر الشلفيه. كتبت عليها قصة قصيرة سميتها la colombe. كي بحال حسيبة مبوعلي جات في حمامة، وهذيك الحمامة كل ما تسمع ناس يقولوا حاجات ماشي مليحة للثورة، ديك الحمامة تبدا تبكي. Voyage d'études 1953. C'est son dernier carnet de voyage. راحت الجامع نتاع باريس. Et je vais vous lire ce qu'elle a dit. Pour nous qui avons le privilège de faire des études, tant à faire pour mettre notre intelligence, notre activité et surtout notre cœur au service de nos sœurs qui sont moins privilégiées. Mon Dieu, faites que nous ne vivions pas en égoïstes. Notre pays a besoin de nous. Elle faisait des mathématiques d'un côté, وتقرأ آية الكرسي، بسم الله الرحمن الرحيم. Hassiba a été très marquée par un film, سيف الإسلام. حسيبة كانت تصلي الإسلام نتاع الجدود. Elle avait dit: vraiment, les Arabes, ils ont fait beaucoup de choses. Les musulmans ont laissé des merveilles. Elle lui disait: maman, si tu voyais les jardins de l'Alhambra, on dirait que tu es au paradis. Vous savez qu'il y a son nom en Amérique? Il y a une rue qui porte son nom en Amérique. Il y a des historiens américains qui sont en train de faire des études sur elle. ثالث كان عنده 17 ربيعة.